Kestion nimero 37. A rectangular sheet of paper has length 17 and width 12. A square piece is cut out of the sheet of paper. Bann la finn tir enn square ladan. And the shape below is obtained. Ok? Bon. Fer koumsi dire pa ti ankor koup li. Ok? Ki mo pe rod dir, pa ti ankor koup li, setadir ti ankor enn rectangle. Ti pou ankor enn rectangle. Zot dakor ar mwa? Sa 12. Me tousala komie? Tousala se 12. Sa se 17. Me tousala se konbien? Be se 17 mem. Ok. Premie parti, pe dir nou, find the value of length BC, sa se BC, plus length DE. Tousala komie sa, bann zanfan? 17. Sa se BC, sa se DE. Zot pe trouve la, sa DE la, la. Sa mem ki ete isi la. Si mo ti pran sa, mo met sa la, li vinn la. Ok? Sa se DE. BC, DE, li tousala. Me tousala se kwa sa? Se 17. Komie li vini, bann zanfan? Li vinn 17. Zot gagn konpran so rezonnman la? Sir? Very good. Ale, right. Nou kontigne, deziem parti. Find the perimeter of the shape ABCDEF. Li pe dir nou rod perimeter. Ki sa vedir perimeter, bann zanfan? Perimeter vedir mo pou bizin azout tou bann side la. Sa, plis sa, plis sa, plis sa, plis sa, plis sa. Zot tou pe dakor avek mwa la? Ok. AB se komie? AB se 12. Plis. Tousala komie? 17. La ki mo bizin fer? Mo pou bizin fer sa, plis sa, plis sa, plis sa. Mo fer li ar enn kouler. Mo bizin fer sa, plis sa. Ok? Plis sa. Plis sa. Sa finn azoute sa, 12, 17. Aster nou sey get sa bien. Sa ek sa, pa BC ek DE, BC DE, se konbien sa? Se 17. 17 vinn la. Aster, ankor ki kiksoz ki mo ti bizin azoute? Sa ek sa. Be sa ek sa, li pa tousala? Tousala, se konbien sa? Se 12. Ok? Aster, si enn zelev pli malin ankor ki li dir, be 12 plis 17, apre li fwa 2. Nespa? Bon. 2 plis 7, 9. 9 plis 7, 16. 16 plis 2, 18. 8 isi, enn pe mont lao. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Repons ki bizin vini? Repons pou vinn 58 santimet. Ok, 58 santimet. Ok? Isi, se trik ki ti ete ladan, se ou bizin, e finn fini ed ou isi la, dir sa ek sa, se tousala. Be la, ou ti bizin realize ki? Ki zafer ou ti bizin realize? Ou ti bizin realize ki length CD, nespa? Length CD plis ki zafer? Plis length EF. Length EF, se konbien? Se konbien? Se 12. Nespa, bann zanfan? Si zot resi realiz sa, zot ti pou bizin pe kapav pe fer li. Ok? Sa reget enn kout la. CD plis EF, se 12. Sa 12. E 12 plis 12. Sa ek sa, 17 plis 17. La nou gagn perimeter 58. Ok? Pa bliye, bann kestion koumsa, kot ou pe santi, ou pe tase enn tigit, ou sey get enn kou, be premie parti ki li dir nou fer. Savedir servi mem lozik, mem rezonnman, ou sey kontign fer li. Ou gagn konpran?